Mijają 4 miesiące od ostatniego ligowego meczu drużyny Stadionu Śląskiego z rocznika 2000. Na szczęście to już ostatnie tygodnie bez gry o punkty dla podopiecznych trenera Adama Burka, którzy nie marnowali zimowej przerwy w rozgrywkach. Ten okres przygotowawczy trwa bardzo długo u nas w kraju. My na pewno chcemy, żeby nasza drużyna trenowała i grała tak jak w lidze. Staramy się co tydzień organizować bardzo dobrych sparring partnerów. Staramy się, żeby ci chłopcy przede wszystkim skupiali się na rozwoju indywidualnym i żeby szli do przodu. Taki też cel przyświecał Zielonym w spotkaniu z chorzowskim Ruchem. Niestety akurat ta gra sparingowa nie wyszła najlepiej naszym zawodnikom. Gramy tylko i wyłącznie z silnymi rywalami, takimi jak dzisiaj Ruch. Nie zawsze wychodzi nam to tak, jakbyśmy chcieli, ale po to jest ten okres, żeby próbować, żeby zmieniać tych chłopaków, żeby dawać im szansę na innych pozycjach, żeby szukać innych rozwiązań. I na pewno wyciągniemy z tego meczu wnioski. Wbrew pozorom podopieczni trenera Burka w przekroju całego meczu z Ruchem nie wyglądali na drużynę słabszą. Niestety w pierwszej fazie spotkania gracze Stadionu wyszli na boisko mało skoncentrowani. W efekcie przewagę szybko osiągnęli niebiescy. Na domiar złego gospodarze sami sprezentowali gościom pierwszą bramkę i już od 10 minuty przegrywali 0-1. W miarę upływu czasu spotkanie stawało się coraz bardziej wyrównane. Żadna ze stron nie wykorzystywała jednak swoich okazji do zmiany rezultatu i do przerwy niebiescy prowadzili jednym trafieniem. W przerwie trener Adam Burek mocno strofował, ale i mobilizował swoich podopiecznych. Początkowo wydawało się, że słowa trenera poskutkowały. Stadion zagrał odważniej, tworzył sobie sytuację pod bramką przeciwnika, ale nie potrafił wykorzystać żadnej z nich. Na domiar złego kwadrans po przerwie rzut rożny wykonywali gracze Ruchu i przy biernej postawie defensorów Stadionu podwyższyli prowadzenie. Przewaga gospodarzy wciąż nie przekładała się na choćby jedno trafienie do bramki Ruchu. Stadion okazję do strzelenia gola tworzył sobie po szybkich kontratakach, po składnych akcjach i po stałych fragmentach gry, ale żadnej podopiecznym trenera Burka nie udało się wykorzystać. Dużo skuteczniejsi okazali się niebiescy. Co prawda najpierw napastnik Ruchu w doskonałej sytuacji spudłował, ale na 5 minut przed końcem spotkania rywal z zamiedzy kolejny raz w tym meczu otrzymał prezent od zawodników Stadionu. Rzut wolny pośredni bez problemów wykorzystali goście z Cichej, a mecz ostatecznie zakończył się porażką Zielonych 0-3. Na pewno ci chłopcy z Chorzowa są na tym samym poziomie, zarówno w Stadionie, jak i w Ruchu. Jednakże tutaj dyspozycja dnia na pewno była po stronie zawodników z Ruchu. Na pewno my popełnialiśmy karygodne błędy indywidualne w defensywie i nie strzelaliśmy tego, co mieliśmy.